Y con la truché. ¿Veis? Muchas veces que hemos hablado de la pesca con la boya, ¿veis cómo lleva la boya? ¿Se ve? La boya y las dos ninfas abajo y no falla. No falla. Esto para tablas como esta que no se puede pescar, que no se pueden pescar con la caña fija, que casi no corre corriente, casi no hay corriente y casi está lleno el fondo de ocas, ¿se ve? Pues con esa técnica es impresionante. Lo que pasa es que yo me niego.